Ол жоқ еркек. Еркек емес. Үш қабын саттым. Ақшасы міне. Жарайсың, жарасын. Сен болмасаң бәрін қонақ көтереді. Сен барлық жаратылыстану туралы параграфтерді қайталап шығуың керек. Менің хирург болғым келеді. Дәрігерге ағаш керек емес. Ер азамат шаруашылықтың бәрін білуі керек. Дәл ұрсаң, қарсыласын көз жарқ етіп, жарығы сөніп қалады. Өзің білесін, адам дұра алмаймын. Как сюда пробрался? Старик рассказал. Медь — это фигня. Сейчас мы тебе покажем. Матрадой забудешь.